Karma sinja khai borok mathang lai kanai ge de dai sa chung abo khai rang sannai ja rang bo manjaya karma sin boro sokpai achugui tonglai kha chung abo phungkaham guys hingkai tabuk ang chakumara baja khai tongo fungai siri siri vlog start khaio agai mui songmani theke start khai kata norok kisa jajaya ta nangni oron sin vlog start khaika hingkai yang khai tai kaisa mui hingkai tini mui phrai buthai butui khaijak berma rui songjak ta hingkai yang khai gudok tin pot mui tongo tini khai hingkai gudok khai kholoboi khai chung khai hingkai yang khai hospital phaika tabuk hingkai doctor naijak hina ani bwsano doctor tui phaika gari rogo video khaijak liya hingkai 2 din thangka mia thangmani bo norongo share khayano hingkai obo hingkai tini thangmani ta hingkai oro tini khai humio naijakma phai mia khai allopathy bo naijak khado hingkai allopathy bo naijakma se mokol bithi rijama silo hingkai borok bo gilama naigadi hingkai ko ani bwsa thuma bwsakha thujak se thaisingo hingkai ang video jakphu hingkai ani bwsa tao khai tungtui tango oro yak khwai hinai rang sanani phaio hingkai bono 10 taka ro hoka hingkai taisa buino rokno sanlai sano joto masa khai sano bo yak yak hamya hinai rang thumo porjonto thumo train no le daily nugo tophono bazaro bo thumo ma train bo gilama rang thumnai mama nukta gari rok mama thambaio koto gari nukhungnai kiskiri tani bwsano phikongo khawai na kha phikongo khawai abukha thanglai sinai no bithi rok mankha hingkai khutung dukano sok paikha tabukha khutung paina mane mia paitolangmani mia no hingkai khutung mileliya ni rignai bai hinui oro paltongnani phaika taiwaisa hingkai obo paltoktui doctor bo naijakha hingkai ba tabukha thanglaika khutung rok nawi nogo phirok laika nogo phirogoi tabuk thangoi অনেক লেট শুকা chung lenglai shuka ekdom jot gilama jagao thangka hingkai ribu kisa subruka hingkai abo khai eco park ganao sokpai kata chung tao hingkai ko oro to dibor jora bla borok kuri ko sari phaisingo hingkai borok kwbangma ungo parko ekdom Sunday ni dino hingkai taibo kwbang ungo borok agi rogo hingkai to chung bere phuru hingkai to robibar rogo hingkai to onek bango borok afuru kai bazar bo bar hingkai phai sokpai ka tabu lama o gari ni ongkhor kata chung hingkai lama bo haksa pura chini ekdom o bazaro gari ongkhor pai hingkai busuk chal chini lama bai katal chung kha chini ko hai bothang bazar ni phai ai naidi online dress bo mamoi phaika tini bazar doctor thama sola nalai thoka komeno sade friend chong wa ani busa nai thugak sota oi phagara pink color hair bai phaka ongsinai tabuk se doctor ro thangoi sok payo tabuk pura 3 ghonta 4 ghonta ongkhana chung oro naisingoi ma tong hingkai borok kwbangma o doctor humio naijak ta mobile mane mobile ya inko kamu borok kwbang naijago humio hingkai chung mane humio hingkai bithi chanai mana honoi mokolo bithi runa saya ani bwsa hinoi humio naijak ta hingkai lerkha hingkai mokol kesa first kai dukhu manjak hingkai oboni bagoi lerkha onek tabuk si phai sok pai chung ani bwsai ko khutung packet tuijak khutung palto bi tui pheka tinsi color mili mambo heke mambo ya watoi phai na nai tongo ge nokharok na kisa video chakmani ang busung nai thongnai di nokharok musuk tal khaksang paikha bai phujani se sari ni time thangkai tal nukjak paikha ta nigdi
film nailai tongmani di hengko kok borok film agini takungo burino chobai tongmani obota abo bungmaya film ni mung ang abo nailai tongo chung masai phunuk tak oja thang oro thange masa mobile nungjana toi hi masa si toi chomje pekes chopara waise gul khwa ja gulung ba masa di hati bokol ka khorai ka khorchong ka salni ta budi bo enggak ake pokok ni Lele.